Madagay fataguri gurra furada kabron fata na basha bulcha buziniati kayo sala zilla sedan kayamte bililidi fi zawdi tudarawate akata boti gara kakago banadate kabatani lola lapsani harma mura anole harma murani Jirani khalasani harkai rajirani Gar samesha lola naftanyo niga fasingili zirra yarkatani Akkasini jabsani Kachi jalamni tiya oromo tawusani ti fidumani Arsi jabsinano na itu afran kalot jabrani Gafati lola jali jalanko Diga lola lagaya La fele dire murti guto Challa la fatif tu ijatiyanin arke Way wale na mawaluni slipte Diga sani nuti gumafudanne Namu warra bilun kafalalle wa garidu afita garidu ratu fita jenne jalifne maledam sabon daganne usani mante tenye walitina raramne walu jitundumne gaji jalamiti ya hijanga fasaliti lola wallora ya gawe sabo khaysati wallo wallaga oro guduru khaysati oromoni wataka fal malakifne barayoni wanafne utu shawa ambo harar filfinde khaysati khanu makan darani dina garan arkani Ilubale jimma borana kaysati amanti fi goza gozan kuta dawali radul chisani senana borra dagani gatta ega kuno hamenya nudal chisani ayla zilla selendal maya mililikirra arkate oga furtami Afur bulche gabron fateti Dedi fi bischo kabani Gabbaran biyu masali rati Enyu mashum matani Kanin kanyas mash jadani Giras mashi fi dachas mash makabagasani fi Pitorari bala ambaratilleni nafne Dufa dabrawa takka khabam bulchine على جاجل ما ججتني إفما دكيستني كجي جالم بيتي يوان دبر الرامبرتني بفجي جيرتي دفع قبرم فتانا جايباتي برخد سقل جهاتمي تربة حقا سدتمي سدي إيقان كاما دكتن lalana mafitani kumata majala dugu ganaram ya gaisati takatakali yada goto tame kadam nalizarar ke jarjar tiro gaisati gari mulada nafte oborra dadar dire dawa gaisati afurtami afurcha lagatam bola dakati Senana ya dertube kajita la midi ya mangkucho amran kaloti me kai janu dam san fadis bakko kai sakti
arti maayaa nafne shariif kaalida marree isa keessatti naasuu takka maleetti bineensa nyaachisanii isaaniifis waan hafne har'a galata rabbii kaanis biyyaa baanii cinaan isaanii qajeelcha lammiitiyya mana hidhaa jiranii. 77 baranuu gaddaati amata ulee gaafa diigaa mana jireenyaati daangee qartaa watar magaalaa keessatti haadha abbaa yaamanii boleessa obboleettii baasanii irra ililchiisanii fitan isaan duratti siidha dhaabu qabnaafi qajeelcha lammiitiyya waan yaadannoo ta'uufi gaala gadoon deessanii maan kaanee dadkeessanii.